Сывлӑх сунатӑп сире, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Ен прокурорӗн кандидачӗпе Сергей Легостаевпа тӗл пулчӗ. Вӑл шӑпах Шупашкара командировкӑна килнӗ пулнӑ. Пирӗн республика прокурорӗ пулма Сергей Легостаев кандидатурине Раҫҫей Федерацийӗн генпрокурорӗ Юрий Чайка сӗннӗ. Халӗ саккунпа килӗшӳллӗ процедурӑсем иртеҫҫӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кандидатӑн профессири опытне тата карьерӑри ӳсӗмӗсене пысӑка хурса хакларӗ. Эсир республика прокурорӗн должноҫне тивӗҫлӗ тесе шутлатӑп, палӑртрӗ Михаил Васильевич. Сергей Легостаев 2007 ҫултанпа Рязань облаҫӗн прокурорӗ, юридици наукисен кандидачӗ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ юристӗ тата Раҫҫей хисеплӗ прокуратура ӗҫченӗ. Чӑваш Енӗн налук службин ҫӗнӗ пуҫлӑхне ҫирӗплетнӗ. Унччен 2011 ҫултанпа ӑна вӑхӑтлӑх ҫын ертсе пынӑ пулнӑ. Федерацин налук службин пуҫлӑхӗн приказӗпе Чӑваш Енри управлени ертӳҫи пулма Марина Петровӑна ҫирӗплетнӗ. Вӑл Вӑрнар хӗрӗ, 1970 ҫулта ҫуралнӑскер, хальччен налук службин Ҫӗнӗ Шупашкарти уйрӑмне ертсе пынӑ. Пулать вӗт-ха пурнӑҫра ҫапла, шутланӑ пӗр япала ҫинчен туса хунӑ пачах та урӑххине. Тӗп хулари строительство ӗҫӗсене тишкерсен ҫавнашкал пӗтӗмлетӳ тума пулать. Шупашкар администрацийӗ тата хула депутачӗсем ку ыйтӑва тимлӗ тишкереҫҫӗ. Байдула урамӗнчи нумай хваттерлӗ кирпӗч ҫурта ҫынсем кӗҫех пурӑнма куҫӗҫ. Анчах ачасен вӑйӑ лапамӗ тата парковкӑн тӗлӗ-йӗрӗ ҫук кунта. Палӑртнӑ пулнӑ. Кайран застройщик ун вырӑнне тепӗр ҫурт лартма шутланӑ. Ку вӑрттӑнлӑх пирки такамах пӗлтермен. Ҫак лаптӑка тирпей, хӑтлӑх кӗртме уйӑрнӑ пулнӑ-ҫке. Организаци тӗлӗшпе темиҫе хут та административлӑ протоколсемпе штрафсем ҫырнӑ пулнӑ. Ҫапах та вӗсем ултӑ хутлӑ ҫурт ҫӗклеме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Чапаев урамӗнчи 14-мӗш ҫурт тӗлӗшпе те ыйтусем сиксе тухнӑ. Шупашкар администрацинчен ыйтмасӑрах застройщик икӗ ҫурт хушшинче хушма секци тӑвасшӑн. Никӗсне хывнӑ ӗнтӗ. Анчах та парковка ача-пӑча лапамӗсем валли татах вырӑн юлман. Ҫавӑнпа та кӳме туртса ҫӳрекен ҫамрӑк амӑшӗсем ахальтен пӑшӑрханмаҫҫӗ иккен. Маршак урамӗнчи ҫуртсен хушшинче вырӑн тӑвӑрланнӑҫемӗн тӑвӑрланать. Унта халь лавкка уҫма палӑртнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫак хыпара сивӗ кӑмӑлпа йышӑннӑ. Ыйтӑва суд ҫеҫ уҫӑмлатма пултарӗ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев, Республика. Пирӗн Шупашкарта кӗҫех пӑр керменӗ хута кайӗ. Ӑна 2013 ҫулта хӑпартма пуҫланӑ. Чӑваш Енре кун пек пысӑк спорт комплексӗ хальлӗхе пулман-ха. Унта хоккей лиги вырнаҫмалӑх та лаптӑк та пулӗ. Республикӑн физкультурӑпа спорт министрӗ Сергей Мельников журналистсене пӑр керменӗнчи ӗҫ-пуҫпа паллаштарчӗ. Строительство пынӑ вӑхӑтра укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем час-часах сиксе тухнӑ. Халӗ вара лару-тӑру лайӑхланнӑ. Анчах та юр тасатмалли тытӑма йӗркене кӗртме хальлӗхе ҫутҫанталӑк условийӗсем май памаҫҫӗ. Нумаях пулмасть комплекс тӑррин парапечӗ йӑтӑнса аннӑччӗ, ҫак пӑтӑрмаха сирнӗ. Кермен ӑшне вара ҫутҫанталӑк витӗм кӳреймест. Кунта пӑр температурине йӗркере тытса пыма сивӗтмӗш оборудование туса лартнӑ. Кун пекки республикӑра хальлӗхе пулман. Ҫавӑн пекех керменте икӗ лаптӑк ӗҫлӗ. Пӗри тренировкӑсем ирттермелли, тепри хоккейла вылямалли, конькипе ярӑнмалли. Керменте спортсменсене кӑна мар, куракансене те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Сарлака та меллӗ, лармалли 7000 ҫурӑлӑх вырӑн туса лартнӑ. VIP-кабинӑсем те пулӗҫ. Пӑр хатӗрпе хатӗр маррине Питӗр специалисчӗсем тӗрӗсленӗ ӗнтӗ. 95% ӗҫсене строительство ӗҫӗсене туса пӗтернӗ кунта. Халь тепӗр ну, 5%, 5% вӑл кунта мӗнле каламалла? Ӗҫсене почти туса пӗтернӗ, тасатмалла. Ӑҫта хӑш-пӗр ҫӗрте тепӗр иккӗмӗш хут сӑрламалла. Сӑрламалла. И вентиляци, кондиционерсене пусконаладка тумалла. Ҫавсене пӗтерсен кунта ӗҫсем пӗтнӗ темелле ӗҫе. Ну, юлать тепре урамра благоустройство ӗнтӗ. Тирпейлемелле урамри асфальт тепӗр хутне хурас пать. И кӗмелли лестницӑна туса пӗтермелле. Хӗллехи вӑхӑтра ку ӗҫсене тума ҫукрах. Ҫавна май ҫанталӑк ӑшӑтсан ҫу-ҫӗртме уйӑхӗсенче ытти ӗҫе вӗҫне ҫитерме тӑрӑшӗҫ. Вара арена туллин ӗҫлеме пуҫлать. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Николай Яковлев. Иван Моторин премьер ертсе пынипе республикӑра халӑх сывлӑхне сыхлас тата упрас енӗпе правительство комиссийӗн ларӑвӗ иртрӗ. Кун йӗркинче Чӑваш Енре пурӑнакансен сывлӑх шайне ӳстерсе пырасси, ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хӑнӑхтарасси. Сывӑ наци – патшалӑх тӗрекӗ. Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен канашӗ тата Чӑваш Енри ытти общество организацийӗ пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ хӗрарӑмсене, ачасене, ҫемьесене хӳтӗлес тата халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма явӑҫтаракан тӗрлӗ социаллӑ пӗлтерӗшлӗ проектсемпе ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта сусӑрсене пысӑк тимлӗх уйӑрни те палӑртмалла. Шӑпа кӳрентернисене йӗркеллӗ пурнӑҫа тавӑрас, сыввисемпе пӗрле хутшӑнтарас тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. 2012 ҫулта Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви, Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ, Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ искусство терапийӗ пӗрлехи проект хатӗрленӗччӗ. Ӳнер тӗнчи тӗлӗнмелле вӑй-хӑватлӑ. Республикӑри больницӑра сипленекенсем пукане театрӗн спектаклӗсем пӗр-пӗр эмелрен те тухӑҫлӑрах сипленине палӑртнӑ. Хӗрарӑмсен канашӗ онкологи чирӗпе чирлекен хӗрарӑмсене тата колонире ларакансене психологи тӗлӗшӗнчен пулӑшу парас енӗпе те тӗллевлӗ ӗҫлет. Ҫемье вӑл чи хакли. Ҫумра арҫын пулсан вара хӗрарӑм хӑйне хӳтлӗхре туять. Чӑваш Енре ашшӗсен канашне туса хуни те ырӑ пуҫару. Общество юхӑмӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемье ҫирӗплӗхӗшӗн, ачасене тӗрӗс воспитани парас енӗпе ӗҫлесси. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьесене тимлӗх уйӑрса та самай пулӑшнӑ. Юлашки вӑхӑтра Раҫҫейре, ҫавӑн пекех Чӑваш Енре те физкультурӑпа спорта аталантарас, Сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарас енӗпе чылай ӗҫлеҫҫӗ. Спорт министрӗ Сергей Мельников сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма ытлашши нимех те кирлӗ маррине каларӗ. Кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ӑна валли республикӑра условисем ҫителӗклӗ. ГТО нормисене парас енӗпе те Чӑваш Ен пуҫаруллӑ ӗҫлет. Ырӑ юхӑм яшсемпе хӗрсен, уйрӑмах ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ӑс-тӑнӗпе кӑмӑл-сипетне ҫирӗплетме, сывлӑхне тӗреклетме пулӑшать. Хулана хӑтлӑх тата тирпей-илем кӳресси чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Ларура хула аталанӑвӗ пирки те калаҫрӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен Пӗтӗм тӗнчери Сывӑ хуласем проекта хутшӑнма пуҫланӑранпа 11 ҫул ҫитнине палӑртрӗ. Ҫакӑ тавралӑха хӑтлӑлатма, сусӑрсене тивӗҫлӗ условисем туса пама пулӑшнине тӗслӗхсемпе ҫирӗплетрӗ. Кӑҫалхи ҫӗнӗлӗхсене те халӑх тивӗҫлӗ хак парӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Пирӗн республикӑра йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи ачасем ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче лагерьсенче канма пултараҫҫӗ. Кун пирки Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтерет. Йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи 400 ача социаллӑ пулӑшу паракан организацисен ҫумӗнче йӗркеленнӗ лагерьсенче сывлӑхне ҫирӗплетме пултарать. Ҫав йышра 35 сусӑр ача реабилитаци центрӗ ҫумӗнче ӗҫлекен лагерьте канӗ. Ҫуркуннехи каникул вӑхӑтӗнче пуш уйӑхӗн 23-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшӗччен хула ҫумӗнчи кану тата сывлӑха ҫирӗплетмелли лагерьсенче йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ ҫемьесенчи 800 ытла ача канӗ. Агросывлӑх ҫурчӗ, вӑрман юмахӗ, шурӑ чулсем, хӗвел, салют, шанчӑк лагерьсене канма путевкӑсене социаллӑ пулӑшу паракан центрсенче е вырӑнти сывлӑх сыхлав министерствине пӑхӑнса тӑракан учрежденисенче илме май пур. Шупашкарта рабочи профессийӗсен Чӑваш Енри чемпионачӗ пырать. Ӑмӑртӑва техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсемпе ҫамрӑк рабочисем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ ҫӗре хутшӑнмашкӑн Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменне пӗтӗм республика пуҫтарӑнчӗ тесен те юрать. Республика чемпионатне хутшӑнакансен йышӗнче 18 ҫултан тытӑнса 22 ҫулчченхи яш-кӗрӗм, 50 ҫын ытла. Унсӑр пуҫне кунта, паллах, конкурсантсене хавхалантаракансен ушкӑнӗсем те. Рабочи профессисен сумне ӳстерес тӗллевпе йӗркеленӗ конкурса тӑхӑр компетенципе ирттерме шухӑшласа хунӑ. Плитка хурасси, кирпӗч хурасси, электромонтаж, веб-дизайн, сеть тата тытӑм енчен администрацилени, шӑратмалли технологисем, парикмахер ӑсталӑхӗ, кондитер тата повар ӗҫӗсем. Ӑмӑртӑва харӑсах профильне кура Шупашкарти темиҫе вӗренӳ учрежденинче ирттереҫҫӗ. Апатлану технологийӗн тата транспортпа строительство техникумӗсенче, экономикӑпа технологи тата электромеханика колледжӗсенче. Ку ӑмӑрту виҫҫӗмӗш хут пулса иртет республикӑра. Ку ӑмӑрту пӗтӗм тӗнче шайӗпе ҫыхӑннӑ, мӗншӗн тесессӗн республика хыҫҫӑн Раҫҫей шайӗнче ку ӑмӑртусем пулмалла. Тӗп тӗллевӗ ӗнтӗ ҫак рабочи профессийӗнче ачасене талантсене уйӑрса кӑларасси, ҫав шутрах ӗнтӗ рабочи профессине ҫӳллӗ шая ҫӗклесси. Мӗншӗн тесессӗн рабочи професси ҫак профессине илекен ачасене хавхалантармасӑр эпир экономика шайне ҫӗклеме май ҫук. Ҫавӑнпа та паянхи кун, паллах, аслӑ пӗлӳ те кирлӗ. Ҫав шутра ӗнтӗ вӑтам пӗлӳ илекенсене, рабочи профессине алла илекенсене хавхалантарма майсем туса памалла. Республикӑра ҫӗнтернисене федерацин Атӑлҫи округӗн чемпионатне хӑйсен пултарулӑхне тӗрӗслеме яраҫҫӗ. Вӑл кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Самарӑра иртмелле. Рабочи профессийӗсен наци чемпионатне вара каярах Хусанта пуҫтарӗҫ. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре туризм отрасль юлашки пилӗк ҫулта вӑйлӑ аталанса пырать. Республикӑра ӑна халалланӑ чылай тӗрлӗ уяв ирттереҫҫӗ, конкурс йӗркелеҫҫӗ. Паянхи куна Чӑваш Республикинче 140 туризм фирми ӗҫлет. 2014 ҫулта 150 пине яхӑн ҫынпа ӗҫленӗ. Вӗсем хушшинче 80 пин ҫын Чӑваш Енри тӗрлӗ экскурсисемпе куравсенче пулнӑ. Ют ҫӗршывсене 40 пине яхӑн ҫын тухса ҫӳренӗ. Туроператорсем халӑха самолетпа вӑхӑтра кайма е таврӑнма май паман йывӑрлӑхсем пулнӑ. Юлашки вӑхӑтра ют ҫӗршывсене тухса ҫӳрекенсен шучӗ чаксах пырать. Ҫынсем ытларах Раҫҫейрех канма кӑмӑллаҫҫӗ. Ун пирки туризм канашӗн ларӑвӗнче республикӑн культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтерчӗ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 44 пин ҫын каннӑ. Шупашкар юханшыв порчӗ 239 теплоход йышӑннӑ. Хулана килнӗ хӑнасем ытларах пӗчӗк хӑна ҫурчӗсенче вырнаҫма кӑмӑллаҫҫӗ. Республикӑна ҫул ҫӳреве ҫӳрекенсене тата хӑнана килекенсем валли условисем татах та туса пымалли ҫинчен палӑртрӗҫ. Уйрӑмах ялсенчи вырӑнсене те тимлӗх уйӑрмалла. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Культура хыпарӗсемпе малалла паллаштаратпӑр. Ҫӗршывӗпех паллӑ чӑн-чӑн ташӑ ӑстисем юлашки вӑхӑтра Шупашкара килсех тӑраҫҫӗ. Нумай ҫамрӑка пултарулӑх тӗнчине илӗртсе кӗртеҫҫӗ вӗсем. Ҫуркуннехи пӗрремӗш кун акӑ хӗрсемпе яшсем ТНТ телеканалӗнче Ташӑсем проектӗнче финала тухнӑ Алиса Доценкӑпа ирттерчӗҫ. Краснодарта ҫуралнӑ Алиса Доценко тӑватӑ ҫултах ташӑ тӗнчине килнӗ. Пӗр куна та тенӗ пекех ташламасӑр ирттермест ҫамрӑк ташӑ ӑсти. Алиса Раҫҫейри темиҫе ташӑ телепроектсенче тата Украинӑри Пурте ташлаҫҫӗ конкурсра ӑнӑҫлӑ хутшӑннӑ. Нумаях пулмасть ТНТ каналӑн «Ташӑсем» проектӑн финалне тухма пултарнӑ. Хӗр нумай стильпе ташлать. Краснодарта «Без правил» ташӑ шкулӗ уҫса ачасене ташлама вӗрентет. Шупашкарта Алиса джаз-фанк, фолк, контемпорари стильсемпе мастер-классем пачӗ. Пултаруллӑ вӗрентекен патӗнче 190 ташлакан шутӗнче Чулхула, Йошкар-Ола тата Чӗмпӗр хулисенчен килнӗ ҫамрӑксем те пулчӗҫ. Ҫӑлтӑрпа пӗрле 5 сехет хушши вӑхӑта питӗ савӑнӑҫлӑ тата усӑпа ирттерчӗҫ. Кашниех кунта хӑйне валли ҫӗннине чылай вӗренме пултарчӗ. Телевизорта эпӗ Алиса Доценкӑна курнӑ. Вӑл мана питӗ килӗшрӗ, ҫавӑнпа та эпӗ кунта килнӗ. Вӑл лайӑх, илемлӗ, питӗ вӑйлӑ ташлать. Мана ташлама питӗ килӗшет. Манӑн юлташсем питӗ ташлама юратаҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑтра эпир ташлатпӑр. Паянхи мастер-класс мана питӗ килӗшрӗ. Нумай ҫын пулни Алисӑна ӗҫлеме чӑрмантармарӗ. Вӑл вӗсен вӑй-хӑватлӑхӗпе хавхаланса савӑнчӗ кӑна. Ташлама килнисем пурте тӑрӑшрӗҫ. Ӑста ташӑҫӑ пурне те мухтарӗ, сертификатсем парса малашне ӑнӑҫусем сунчӗ. Шупашкар тӑрӑх хулана пӑхса ҫаврӑнма та вӑхӑт тупнӑ ҫӑлтӑр. Ҫитес вӑхӑтра Алиса Доценко хӑйӗн пултарулӑхӗпе Раҫҫейри ытти хулана ҫитсе курас кӑмӑлне палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Евгений Анисимов. Ну, мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашнӑ май хӑвӑра упрама, пӗр-пӗрне хисеплеме, юратма ырӑ сунатӑп. Пурнӑҫ пӗрре килет, ӑна ан манӑр. Чипер юлӑр.